Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu tamam Rohingya zedún asé, inoré salam. Ar arekkán hotá hoitó saidde añí, añárar Rohingyare ze feeling gán dahár, dhoóñr dhoóñr añárar leader ókkole, inoré añár torfóttu salam. Añárar Rohingyare ze feeling gán ehón dahár, añárar dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, Amerikat, Malaysia, Saudi Arab, boro boro tuning tará asé, itará ze feeling gán añáráre dahár, iín ende tuáñra añára saiyúm, saát táibo maincé. Kiyólla hoilé hoóde añárar bisar hoóde ICC kuthot gorér. ICC kuthot añárar bisar hone gorér de? ICC kuth banaiyé hone, hé? ICC kuth banaiyé de íba óilde, iín óde itará, itará zati bái banaiyé de. Hoóde añárar bisar, Rohingyar bisar goríbo, ICC kuthé, tuning asé, folona asé, eçe ukil dóijje, Gembiyattú, folonattú, dosonattú, ukil dóro gai na, eçe aiyóre dóro gai na Bangladecót, hé? Aiyóre dóro gai na ukil, hé? Añárar ki añárattú luwa gorí foribó na? Hé, añárar bisar, feeling dahó bái, ain aró dahó, aró dahó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, añár hotá eddúr.